Mandai RD block ni bisingo khopjak Birdi Nogor, Bonika Chomni, Rajchontai wngwi Kali Nogor thangmani lama belai kheno gudrak mudrak kwkak mukak wngjak. O amchaio bebakno Tiprasa nok nukhung mamano Pradhan Mantri Sadak Yojana ni bwkhaktwi lama manmani, lama chengmani 2020 bisi December talni 31 salmarini simi paina tongmani 2021 bisi December talni 29 joratwi. Phiyaba bisa lai thangkha lama tabukbo pasikyakun, moson basiyakun. Tabswk jora lama samung payani bai kwrwng kwrwng thairogo kugwi kagwi kudra mudra wngwi tongbaikha. Tabuk watwi jora watwi mol, watwi kwlaiwi teibo sisi lala wngwi tongbaikha. O lamani kwrwngtham thaio 100 meter khlaiwi samung painani tongmani, phiyaba tabswk jora samung payani bagwi o watwi molo twi kochomwi sisi lala kudra mudra bik papak wngwi tongbaikha. O lama twino rwngnok, rwngnok kotor tei kubun mal khungrok thang laisu khlaio. Rwngnok, rwngnok kotorrok thangnani bagwi rwng swrwngnairok o lama twi thang laisu khlaima bai tabuk watwi mol lama hamyani bagwi thang laisuo jwngjal wngjak. Sakham nogo thangnani, hatio thangnani kwbangma samungni bagwi Tiprasa nok nukhungni borok o lama twino thang laisu khlaio, phiyaba lama hamyani bagwi jwngjalo kwlaijak. Jotoi 95 meter, kilometer lama. Lamani thikadar wngkha Shekhar Dotto. 4 crore 20 lakh rang morokni budget tongmani o samung, phiyaba tabswk joratwi samung mungsa phano kaham khlaiwi khlaijakmani mosunjakmani nuyakhun. Tang bedekni bwkhaktwi mokol kaichomjakma kwrwini bagwino tabswk joratwi o lama hamya. Konthomoni palani Prakash Debbarma sakha, o patimung eba o lama hamya wng tongmani bwkhak amchaini MLA nasikha hwnkhe ba chanai. Haini bagwino amchaini MLA ni bwkhakno bini koimung o lamani bwkhak kisa nasikdi tei lama kaham wngthani o kisa yapri senani bagwi bo kok kwcharkha. Prai 20 ni theke 2020 ni simi suru wngmani. Ar borok to kaj je pending mano 8-9 mas wng thangkha. O je kam bondo wngwi tabuk, tabuk to watwi season. School gari lai maya, thang maya, chwrai rok lai mano osubida, hospital, office thangnai rok. Bongni mano osubida tini nugwi amangwi media no belai hambai tini o jaga phai sokpaima mangwi. O lama aswk mas romwi wngya, kam suru wngya, pending kwlai tongma tamni mangwi wng. Omo kisa chini je MLA tabuk tongnai kisa cherwi naikhe belai chanai. Tamni bagwi kam rok samung rok bondo wng tongkha? Abo to tamni sana Bidhan Sabha ni swkang no off wng thangkha. Je 23 ni vote ni swkang. Hwnkhe je khwnama to Pradhan Mantri Yojana hinwi khwnao. O Pradhan Mantri Yojana hwnkhe kai tamo wngwi le lama aswk kharap wngna nang ba, sabka sath sabka bikas hwnkhe ba, bikas ba jotoni mangwi bikas khai nang ble. Chwng amtwi hai o songo chwrai rok koto delivery khainani thangna nango. Hospital tospital, office kachari bongni mangwi bipot wng tongkha ta. Oboni mangwi ang obono koijao, chini saka tongnai chini tabuk apatot MLA no bwkha bai koihoro o lamani mangwi kisa cherwi naikhe belai chanai. O lama boro simi boro bwswk jora thang? Omo to Bidinogor, Kalinagar, Konthomoni, Nobochandra. Nobochandra. 4.75 kilometer. 4.75 kilometer. O kamini mung? Konthomoni. Kaibwswk jagao wngkha khe baki pending khe tonjakha? Prai Bidinogor, Kalinagar, Konthomoni, yang Nobochandra kisa tongo. Amtwi hai charta jagao no prai 100 meter, 100 meter hai gap mamang pending. Nini mung? Ani mung, ani sinimung hwnkhe Prakash Debbarma. Ang o amchaini no. Nini block khe boro nongni? Mandai RD block.